Kumama, haleluya. Ndibulise kumama umoya. Ndibulise kwifundisi bonke abakhoyo ingelihle igama likaKristu Jesu. Ndibulise kubantu abatsha. Ndibulise kwi-worship team. Ndibulise ko-keyboard player ngelihle igama likaYesu. Sibalekile ndicela siye kwincwadi kuYohane chapter 19 verse 28. Cela kufunela kwakwisi. Verse 28. Ukufa kukaYesu. uYesu wayesazi ngoku okokuba konke kugqityiwe. uYesu wayesazi ukuba konke kugqityiwe. Kabathi makhelwane ukuthi konke kugqityiwe. Akasithi amen. uYesu akakhwelanga emnqamlezweni kumnyama ebesazi. Akasithi amen. Asihlala lapho bakhona bosibika khona. Iya. Yesu wayesazi ngoba kugqityiwe ukuba kuzalisekiswe okucelwe ezibhalweni. Yes. Waza wathi ndinganiwe. Waze wathi ndinganiwe. Kabathi makhelwane ndinganiwe. Wathi uYesu ndinganiwe. Asive into yoba aba bantu athethani kubo baluhlobo lunjani labantu. Funda Verse 29. Kwakukho isitya sizele iwayini emuncu apho. Baza bathi ifunqa kuloo wayini. Bayibeka egqongolweni ekuthiwa yihisopu. Bayisondeza emlonyeni kaYesu. Akuba eyififithile iwayini uYesu wathi kugqityiwe. Sebaba singathi singene kwenye. Haleluya. Phansi yanshiya. Akasithi amen. Akasithi haleluya. Emnqamlezweni uYesu uthi ndinganiwe. Akasithi amen. Lo myalezo ufikela ebantwini abangayaziyo into ephakathixo, abangazaniyo noThixo. Akasithi amen. Noma sithi ndinganiwe kuba uyabona baba uYesu wakhe wangena intaba le wayeyithanda. Kuba ngenye imini wakhe wahamba nabafundi bakhe wathi wakunyuka intaba wathi baloyono abaqela baqalelwe ukulungisa. Akasithi amen. Kuba bayamhluthiswa bona. Akasithi amen. Uyawaphinda ke lo lamazwi emnqamlezweni wokuthetha ngomqalo. Akasithi amen. Bathi lo myalezo uyahamba kubantu ofikela kubo. Akasithi amen. Uyaqala into yoba noma
emhlabeni asiyazi into yoba ivinika leli lizokwenza ntoni emqamlezweni. Ake sithi amen. Noma sikhonza uThixo ngcono uThixo asincede sibe ngabantu abalambayo nabanqanelwa ukwenza intando kaThixo. Noma isemqamlezweni sithi ndiqaniwe ulambele imiphefumulo ulinganelwe imiphefumulo athi bangathi bonke bangafikelela ekuyazini inyaniso. Ake sithi amen. Baphakamezwe bokuqala apha uThixo uYesu limbona ilixesha loba ibandla elinikiwile elithobisa elinika izinto uThixo afuna zibe kutyele ebandleni, kodwa ingxaki umoya wevinika umile. Uthixo uyathetha izinto zakhe ebandleni but zigqitywa yivinika. Uyathetha umoya ngcwele abantu bonke babe ngenyawo bathi haleluya, but babephuma sebethatha ivinika basela yona ezovela isafuthishe yonke lento uThixo ebeyithetha. Ndinxaniwe sekafe kwexesha lokugqibela usekhona umyalezo wokugqibela webandla phambi uYesu abuye, ngoba uzophinda abuye. Sekafe ibandla likavula indlebe athi kulelo uYohane kuvele akuthethayo umoya kuwo amabandla, but ivinika ivalile ithi akukho umsebenzi kaThixo ozoqhubekeka ubheke phambili. Kule mihla lokuvula iTV uthi usamamela umzalwane umbone ngathi uza nayo lento uThixo ayithethayo, but ubhaqe ivinika esithubeni bona hayi umuntu. Haleluya.